Aastasaja viimane kümnend oli täis optimismi, lootust ja palju muudatusi nii Eestis kui ka mujal maailmas. Läänes kujunes valitsevaks mõtteviisiks postmodernism, mis kujutas endast vastandlikke tõdesid ja vaateviise. Pikkade sammudega arenes filmikunst, teadus ja tehnika. Filmikunsti areng kajastus hästi USA's, tehti mitmeid murrangulisi filme, nagu näiteks Titanic, Matrix või Home Alone. Sarjadest oli tuntumad Friends, Lastega kodus, Sex ja linn ja Simpsonid. Teadus arenes nii kiiresti, et vaevalt jõuti midagi uudset tootma hakata, kui see juba vananenud oli. Turule tulid videokassetid, CD-d ja nende mängijad ja palju muud. Eriti kiiresti arenes info- ja kommunikatsioonitehnoloogia. Kompuutrid muutusid järjest võimsamaks ja väiksemaks. Mobiiltelefonid kahanesid sedavõrd väikseks, et mahtusid lausa taskusse. Silmapaistvaks muutus põhjanaabrite ettevõtte Nokia, mille mobiiltelefonid jõudsid kasutusele ka Eestis. Enne telefone tulid kauplustesse ka välismaa artistide kassetid, piiparid ja peilerid. Juba aastal 1993 pandi paika interneti protokoll ning mõne aastaga muutus maailm tundmatuseni. Algas tõeline tehnoloogia buum. Worth it. Now that I've gotten on the internet, I'd rather be on my computer than doing just about anything. It's really cool. The internet gave us a whole world of exciting new possibilities. So I guess this is a story of how it changed our lives. Maybe it will yours too. You have to remember the internet is not a regulated environment, so the quality and accuracy of various informational offerings can differ quite a bit. There may even be a concern if your children should access some of them. So, go online with them on the net. Or the internet. Surfing the World Wide Web. Surfing? That sounds pretty cool already. Andrew, don't interrupt. Go on, Peter. Then there are news groups. Kui Nõukogude Liidu mõju inimesel lõppes, muutus mood palju vabamaks. Palju inspiratsiooni saadi eelmiselt kümnendilt. Kanti palju erksaid toone, teksapükse, sportlikke tenniseid ja palju muud. Rõivu moes võis segamini kanda kõike. Tähtis oli vaid see, et kandja end mugavalt ja hästi tunneks ning rõivad välja kannaks. Kõrvuti võis näha teksaseid ja rätsepõlikondi ning miniseelikuid ja õhtutualette. 90-ndatel tekis termin tänavamood. Tänavamood oli sportlik, oversized ning riietel oli palju iseloomu ja värvi. Kõige tähtsamad materjalid olid teksa, nahk ja fleece. Tänava stiili keskmes olid oversized graafilised T-särgid ja kampsunid julgetes toonides. Alguse said trendid, mida kantakse ka tänapäeval, näiteks nagu miniseelikud, crop topid, jokerid ja loomamustrid. Elegantsemad riided olid blazerid ja miniseelikute komplektid, pikad mantlid. 90-ndate kultuurielu oli rikas ja metsik. Kuna enne oli kultuurielu piiratud, siis nüüd tehti kõike ja ei kardetud end tagasi hoida. Eestis prooviti teha järele kõike, mis oli seni tundmatu. Lääne artistid said tuntust ka mujal maailmas. Populaarsemateks artistideks olid näiteks Madonna, Michael Jackson ja Tupac. Kuulsust kogusid bändid Spice Girls, Backstreet Boys ja Nirvana. Kunstis muutus populaarseks Happening, kus pealvaatajad said kunsti loomisest osa võtta. Teatrietendustest eristab Happeningi tavaliselt süžee puudumine, mingid sündmused kunstniku juhtumise lihtsalt juhtuvad, mõjutades sellega publiku reaktsioone, mis omakorda mõjutavad Happeningi kulgu. Kuna rahvas jänunis infoärele, oli Eestis tähtsal kohal ajakirjandus, seetõttu muutusid ajakirjanikud lausa staarideks.